No yog Ntxhoo thiab Hli niam na. Qhais kua rhuav hais kawg thiab. No mas thiaj ruaj. Muab khi rau tus ncej ntoo lawm no na. Yog uas Hli thiab Ntxhoo nkawd lub nkoj na. Kuj kom ib yawg tij laug uas yog Vij Xas Kas ua nkoj keej kawg yog no. Ua nkoj rau nkawd na. Ua lawv lub nkoj zoo nkauj kawg na. Ua lawv no ces nkawd tsis nyuaj na tam sim no. Yuav mus dab tsi los tau lawm, tsis nyuaj lawm. Nkoj no yuav yog tus txawj ua thiab na, tsis txawj ces yeej ua lawv tsis zoo caij thiab. Txawj xiab yas rau kom dej txhob los thiab. Loj kawg thiab lub no. Ub, xab npais los lub no yog haib kawg. Ob daim tav no, ntsia rau sab nraud. Tseem ntsia ob daim no puas yog? Puas yog? Puas yog? Ntoo dab tsi? Laib xab kawb. Laib xab kawb no los? Lub nkoj no uas neb tau kev pab los ntawm cuam los ntawm ib tug tij laug nyob Amelikas teb thiab na puas yog? Tsis paub npe zoo thiab yom? Pab kawg kiag yom? Pab lub cav tib si, cov ntoo ua lub nkoj no tib si. Nws pab tag nrho ntxim kwv yees puas tsawg? 750 los? Ub, yuav tau nws tsaug ne yog na. Ces hais rau koj tus ua tij tias cov nyiaj koj muab coj los pab rau nkawd ob tug kwv ces nkawd ua li tau li tam sim no li qhov pom ntawd na. Niaj hnub no tseem ua ces xav tias hnub no ces lawv nqis dej li ntag na. Koj puas muaj ib lo lus ua tsaug rau tus tij laug? Muaj hos kuv yam kom hais tau nrog nws tham mas yam kom hais ib ntus no ces ib yam toj siab tham, tau nrog nws tham. Muaj lo lus ua tsaug ntau rau nws, yeej tau nrog nws tham yav tas los thaum uas nws yeej xa cov nyiaj los yuav lub cav nws ua ntej, kuv yeej tau nrog nws tham tab sis mas mas los kiag tias ib ntus los no ces nws tau toj siab ntau, nws tau nrog nws tham. Ces ua tsaug ntau no mas yom. Li cas lwm hnub los ces koj thauj nws mus noj ntses xwb mas. Thauj coj mus ua si hauv pas tauv no xwb mas na. Twb yog tias muaj ib tug tij laug siab dawb siab zoo ces nws kuj pab tau 750 dollar nyiaj los na, ces los ua tau lub nkoj no na. Tau lub nkoj no los qhov twg pom no, tseem tab tom sam sim ua na. Lub cav kiag twb yuav laib lawm na, nkawd twb siv siv lawm. Lub nkoj ces tab tom sam sim ua no, peb cov Hmoob kuj muaj cov txawj txawj ua nkoj li qhov peb pom no thiab na. Lawv ib txwm nyob pas dej tauv ces lawv yeej caij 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 nkoj los laus tas no ces lawv yog tias kev ua nkoj thiab ces yeej txawj thiab, tab sis tsis yog tias yuav txawj txhua txhua tus thiab na. Qee tus lawv nyiam kawm thiab nyiam ua thiaj li txawj xwb thiab na. Cas lub nkoj no koj ua no ntxim yuav caij laib tsawg leej a? Ua xya leej yim leej caij laib los? Ces yeej yog hom nkoj nrab thiab yom? Kuj tsis yog hom loj loj, kuj tsis yog hom me yom? Rau qhov muaj ntsis qus yom, me zog ces muaj ntsis. Nkoj pub thaub ces lub nkoj dav, tab dav ces tsis tshua zoo nkauj puas yog? Ho cov no mas khiav ceev tshaj thiab os yom. Nws taug taub hau tsa thiab taug taub hau me ces qab me zog ces nws khiav ceev tab sis muaj ntsis plees na yom. Koj ib txwm ua nkoj los ntev los? Peb plaub xyoo no los? Tab sis koj yeej ua laib zoo nkauj kawg, yeej cuag mab suam thiab yeej keej kawg li os. Yog qhov twg los cuag mab suam poob nyiaj xwb ne yom, ces yus niaj hnub caij yus nyob pas dej tauv ces yus tau ua yus no thiaj li. Ua los, kuj tsis txhais tau tias yuav txawj txhua tus thiab yog. Es koj laib kawm los yog koj ntsia ntsia lawv tej ces koj cia los xyaum xwb na? Kwv tij Hmoob tuaj ntawm ib rau ntawd tuaj ntsia ntawd, ntsia ntsia ces yog kawm los thiab los yog. Yeej yog yus mus nrhiav kev kawm los thiab thiaj li ua laib zoo yom. Puas yog? Zoo mas, zoo mas. Kuj yog tias nyiag tau ib txoj kev txawj kev ntse ua nkoj los ua xwb thiab na. Kev tub sab no qee zaum tub sab kuj txhaum, qee zaum kuj tub sab tsis txhaum thiab. Rau qhov yog yus mus tub sab kev txawj kev ntse mus ntsia lawv ua yus xyaum xwb ces tsis muaj neeg ntes yus na. Li yawm kwv no tau hais, yav tas kuj ua tsis zoo nkauj thiab tab sis mus ntsia lawv ua los ces kuj los xyaum ua, ces kuj zoo nkauj ces tam sim no kuj tsis tau zoo nyob li thiab, tus twg los tus thov kom ua thiab ces lub zos no yog lub zos me me ces yog kwv tij xwb ces yeej hais ncaj ncaj tias qhov twg los yeej thov lub dag lub zog dawb ntau xwb thiab ces yeej yog tsis tshua tau so li thiab na. Yog yuav hais kom txog tus nqi ces yeej yog ntau thiaj li ua tab sis mas tej thaum ces sib pab me ntsis me ntsis xwb, khaj xeem ves las xwb ces yeej ua pab rau sawv daws thiab ces kom sawv daws tau nkoj caij. Qhov no yog qhov zoo kawg nkaus li. Li, koj ntsia ua tau peb hnub no koj xav tias koj ua puas laib na? Nyuaj tsawv os. Qhov loj mas cov no yuav yog yus siv dag zog yom. Thaum uas rub es cov ntoo no los no yus laib siv kheeb cav rub thiab los nej xuas tes rub xwb no? Los, nkhaus nkhaus no kuv xav tias ntshe nej laib rub rau no. Lub hau zoo no na, zoo nkauj kawg thiab na. Lub nkoj no cov ntoo qhuav kawg li na. Lub nkoj sib sib ntoo qhuav qhuav sib sib lawm xwb. Cov ntoo no yeej npaj tau los ntev lawm na. Ntsia kiag lub nkoj no los tau tsawg hnub lawm? Hnub thib peb xwb los? Pib kiag qhov kauv ntoo tuaj mus li ntag los? Ces hnub thib peb twb laib no los? Ces laj dav peb plaub hnub ces kuj laib lub lawm. Los, peb tuaj saib Hli lub nkoj, Hli tab tom ua li qhov peb pom ntawm no na. Qhov no yog ua li pas Hli hais ntawd muaj ib tug kwv tij Hmoob nyob teb chaws Amelikas tau pab cuam los rau nkawd ob kwv tij rau qhov pom tau tias nkawd nyob rau pas dej tauv ces tsis muaj kev tsheb, qhov twg los siv nkoj xwb ces nkawd kuj txom nyem. Kwv tij laus ntawd kuj siab dawb siab zoo kuj pab tau nyiaj coj los rau nkawd yuav tau lub cam thiab ua tau lub nkoj no lawm na. Tab tom ua no ua tau lub no ces yuav mus qhov twg los nkawd yooj yim lawm. Yav tag ces yuav mus qhov twg los qiv luag tej li xwb ces nyuaj nyuaj, ces thiaj li txiav txim siab tias muaj cov pab thiab ces nkawd thiaj ua tau lub no lawm na. Ua tsaug ntau rau tus muaj siab dawb siab zoo uas tau pab cuam rau nkawd ob tug kwv ua tau lub nkoj no, li pab rau nkawd lawm los thov kom kwv tij tsuas ntsib txoj kev noj qab haus huv thiab khwv kom muaj ntau tshaj qub xwb. No kuj yog Hli thiab Ntxhoo nkawd tij laug thiab tus kwv. Hli tus tij laug ho Ntxhoo tus kwv na tus no. Nyob zoo os, ntawm no kuv kuj ua tsaug ntau ntau rau tus tij laug uas nws tau pab nyiaj los rau wb los ua lub nkoj thiab lub cav tib si yog 750 na. Ces wb muab coj los ua lub nkoj thiab wb yuav tau lub tshuab lub cav tib si lawm. Ces lub cav ces wb yuav ua ntej los ho lub nkoj ces wb ua twb yuav tiav thiab. Hnub no yog hnub ntsia hnub thib ob los yog hnub thib peb lawm, ces twb yuav tiav. Hnub no ces muab tha xim ces tej zaum hnub puav no kuj tau caij thiab. Es hais rau koj tus ua tij paub li ntawd ua tsaug ntau thiab. Txawm yog leej twg pab kuv los lub txiaj lub ntsig kuv yeej tsis muaj nuj hnov qab. Es ua tsaug ntau ntau na tij na, es zoo siab koj tus ua tij los koj tseem pab pab nyiaj pab txiaj los rau wb thiab. Tsis hais tus kwv tij twg ua li kuv hais, yav tag los nej kuj pab pab los yeej ua tsaug ntau ib yam nkaus thiab. Qhov tes ua tsaug xwb, tsuas yog hais tias tau lo lus qhuas xwb es ua tsaug ntau na. Tsis hais rau nej txhua leej txhua tus, leej twg pab kuv los kuv yeej nco lub txiaj lub ntsig tiam neej no tsis muaj hnub hnov qab no. Ua tsaug ntau. Ces thiaj tias tus tij laug no kuj pab los ua tau lub nkoj no lawm, tiam sis tau lub nkoj rau sawv daws caij lawm no na. Tsis yog tias ua rau nkawd ob kwv tij caij xwb, ua tag nrho rau tsoom phooj tsoom ywg tsoom kwv tij. Nej paub tias tam sim no nkawd muaj nkoj lawm, xav noj ntses xav ncig ua si rau sab pas dej tauv los txhob siab deb hu rau nkawd ob kwv tij, ces nkawd muab lub nkoj no los hav xaib tag nrho rau sawv daws coj sawv daws ntoj ncig taug ntug dej mus nrhiav qav nrhiav ntses noj los tau tib si, tuaj txog sab ntug dej sab tid los tsis tau tim zos tim no los hu rau nkawd tuaj tos tib si no na. Tshwj xeeb tshaj yog tus tij laug ntawd los los sab teb chaws no thaum twg ces nco ntsoov hu nkawd, nkawd coj mus ntoj ncig ua si no na. Li ntawd mas kuv tus xov tooj ces tej zaum tus lav tsib ces hu tsis tshua tau los nws tsis tshua muaj xam nyas ces kuv qhia tus lav cuaj tshiab no rau nej sawv daws, leej twg xav los ncig ua si saib pas dej tauv ces ho hu rau kuv tus lej xov tooj thiab, 030 ces 931 5 ces 321 os. Li ntawd na, ces muaj lus zoo siab ntau na. Ces nej hu kuv ces tau txhua lub sij hawm na. Li ntawd ua tsaug ntau.